Ub, cas ib tug tseem kwv nkag tom koj thiab. Nploos na, nploos na, nploos pub ntsis taub rau nploos noj thiab na. Mus pem hav zoov ces tsis pom li ces tuaj thaij ntawm qhov chaw yug nploos na, lawv yug lawv ib co nploos rau ntawm no. Nkag tom lub qhov tau muaj qaib nrog nyob tab sis na. Leej twg uas tsis tau pom nploos ces saib nploos no na. Yog lawv yug nploos. Tus no noj heev kawg. Ib tug nploos kwv lub paj rau tod lawm, tsis saib ib pliag nws puas tawm tuaj. Ub, qaib los nrog nyob. Txawj nyiag kawg thiab, nyiag yuav tuaj mus rau.